siapa sih? Kenapa pakai topeng? Udah, jangan banyak bacot lo. Emang lu siapa sih? Gua Mamat. Hah? Udin. Ayo Siti. Ayo Ucup. Dede. Udah, ayo cepet ambil pecinya. Ya, ampun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Salim. Iya. Ada apa ya, Bang? Kagak. Ayah disuruh datang ke sini sama Ustadz Somad. Katanya sih ayah disuruh gantiin dia ngajarin ngaji Jamile. Loh, emangnya Ustadz Somadnya kenapa ya, Bang? Oh, dia lagi sakit, kurang enak badan. Oh, sakit. Ya udah deh kalau gitu, langsung masuk aja ya, Bang. Ayah juga udah siap kok ngajinya. Ayah juga siap. Iya, Bang. Aduh, kurang ajar Bang Salim. Lim, lu. Iya. Gimana, Ustaz Somad? Emangnya kenapa dia sakit ya? Kagak tahu, Pak Sabar. Katanya sih badannya pada lemes-lemes. Kecapean kali. Apa nih, Dar? Ay! Hah? Lela, ada apa? Jangan pura-pura nanya deh lo. Ngapain lo selingkuh di mari? Hah? Selingkuh? Lu ngomong apaan sih? Hah, lu kata gua kagak tahu ya? Lu kalau bicara sama orang, lihat muka orangnya dong. Maaf Pak Sabar, kita lagi latihan telenovela. Mau nyari Salim? Mau belajar ngaji juga? Iya, salah gami. Ya, ya udah, tempo hari jam juga belajar ngaji. Ya udah, masuk dulu sana. Iya, misi ya. Tang, Ipe, sini. Ayo cepetan. Ya apa Pak Ustadz? Nah, Tong, katanya lu sakit. Kok kelihatan sama si Ipe? Tadinya sih, Entong emang sakit. Tapi Entong udah sembuh. Orang, Entong sakitnya cuma mencret-mencret doang. Lu bantuin gue ya berdua ya, bersihin musola. Soalnya Pak Salim nggak ada. Gue lagi nyuruh dia ngajarin ngaji si Jamile. Aduh, soalnya gue lagi nggak enak badan nih. Ya udah, kalau begitu Pak Ustadz bilang aja. Biar Entong sama Ipe yang bersihin, ya kan Pe? Iya Pak Ustadz istirahat aja. Biar kita berdua yang kerjain, ya Pe? Tuh, peci siapa nih? Siapa yang punya ya? Tapi pecinya bagus juga ya. Entah pakai ah. Aneh lagi tuh si Entong. Malah keluyuran lagi. Baru juga sembuh. Kalau sakit lagi bagaimana? Bisa berabe deh nih gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Pak Ustadz kenapa Pak Ustadz? Sakit ya? Duduk dulu Pak Ustadz. Fatime, ada obat puyeng nggak? Pala aneh puyeng banget nih. Sekalian sama airnya ya. Aneh mau minum sekarang. Iya, bentar ya. Minum dulu, Pak Ustadz. Gimana Pak Ustadz? Udah baikan? Pak Ustadz bagaimana sih? Katanya sakit. Kok malah nongkrong di warungnya Po Fatime? Pak Ustadz kesianan deh. Sakit kepala lagi. Assalamualaikum. Salam. Salam. Maaf ya Pak Ustadz. Ayo kelepasan deh. Sudah dia sih. Pak Ustadz bagaimana sih? Ngakunya sakit. Ayah aja suruh gantiin ngajar ngaji si Jamile. Tahu-taunya malah mojok dua-duaan di sini. Mojok pale lo peang. Lo nggak lihat nih muka gue loyo banget? Ya begini dibilang main-main, gue hajar juga lo. Tahu nih, orang Pak Ustadz kesini mau beli obat. Maaf Pak Ustadz. Jadi Pak Ustadz sakit beneran? Udah anterin gue pulang lo. Kalau gue jatuh gimana? Pegangin yang bener. Itu Pak Ustadz. Duitnya besok aja ya. Oh iya. Aneh nggak bawa dompet soalnya Fatime. Kagak apa-apa, kagak apa-apa. Kagak bayar juga kagak apa-apa. Yang penting Pak Ustadz cepat sembuh ya. Iya. Ini obatnya nih. Bakal di rumah. Udah. Hati-hati dong Bang Salim, lo bagaimana sih? Iya. Bener loh. Assalamualaikum. Salah. Nah, tuh, Mile. Mile, assalamualaikum. Ih, itu mah Polela, Be. Polela masuk aja nggak dikunci. Oh iya. Pak Sabar. Udah pada mulai nih ngajinya. Iya. Mau ngaji lagi kayak kemarin? Lah, iya dong. Lu cantik amat. Mau kondangan apa? Lah, kapannya ngajar ngaji tulang rusuk kita? Lagian pan kita janda pengalaman, Pak Sabar. Harus kemce dong, ya nggak? Apaan tuh Polela kemce? Ye, udik lu ya, kemce tuh cakep bahasa gaul. Assalamualaikum. Bang Salim, tulang rusuk kita datang. Salam. Nggak boleh lah ngapain di sini? Tumben-tumbenan. Udah dari kemarin, dia ngaji bareng sama Jamile. Pak Sabar, Jamile. Gue belajar ngajinya udah aneh. Gue lagi sibuk. Yo, Pak Ustadz. Ciao. Cincau. Peh, Entong heran. Semenjak Entong pakai peci ini, otak Entong tuh cespleng. Apalagi pas ngaji, Entong langsung ngerti. Berarti entu peci istimewa dong. Peci ajaib. Iya kali ya? Entong, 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 Entong. Tong. Tong, kebetulan lo datang. Kita nih ada perlu ame lo. Ya apa sih, Mat? Kita nih pengen ngajak tukeran peci. Iya, 1 tuker 3. Iya, Tong, bener. Tapi kalau masih kurang, Siti punya kerudung yang bagus dan mahal. Wah, kagak. Kalau peci kalian bagus-bagus, kenapa mesti tuker peci Entong? Peci Entong aja dah bulukan. Udah ya, Pe, pulang. Ini Pak uangnya. Makasih ya. Sama-sama Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pok Time, seger banget kelihatannya nih hari. Ya jelas seger dong, kan gue mandi. Emangnya lo kagak pernah mandi? Ya ilah saking cintanya sama Aye, sampai tahu jadwal mandi Aye. Iya, ngomong-ngomong, bikinin Aye kopi dong, Pok. Kopinya habis. Waduh. Yaudah, kalau enggak teh manis. Pokoknya yang ada manis-manisnya kayak empok. Gulenya juga habis. Ya ilah, apes banget ya gue hari ini. Aduh. Pak Salim! Kurang ajar. Lu mau ngerjain gue ya? Hah? Katanya lu mau ngajar ngaji di rumah Pak Sabar. Gue tungguin di sono, nggak taunya lu ngejogrok di rumah janda 3 bulan. Hah? Lu nggak ngargain apa? Gue udah kemce, udah modis kayak Pragawati gini. Ya ilah, Pok. Sabar, ngapa Po sabar. Jangan marah kayak begitu. Ayah kan cuma disuruh gantiin Ustadz Somad yang lagi sakit. Ya kalau dia udah sembuh, ya dia lagi yang ngajar. Kagak mau tahu. Pokoknya gue minta ganti rugi. Cepet. Ya ilah, ganti apaan sih? Lu tahu kagak? Nih kerudungan pink, lipstick pink, gaun pink, boleh ngutang sama Haji Somad. Bawa lu ganti. Kenapa lu ketawa? Jangan bilang-bilang gua ngutang sama orang lu. Wajar lu. Cepat ganti. Ganti cepat. Ngapain sih ketumpuan? Ngakunya keturunan ningrat, orang kaya. Beli baju aja ngutang, malu-maluin. Di Sanip aja ngutang. Kesian deh lo. Pokoknya, gimana pun caranya, kita mesti dapetin tuh peci ajaib. Tapi gimana caranya? Kita colong kagak bisa. Kalau kita mau tukeran, dia kagak mau. Iya, Bos. Kagak ada cara lagi. Nah, Siti ada ide nih, Bos. Gimana kalau Siti rayu si Entong supaya mau ngasihin tuh peci ajaib? Alah, cari kesempatan aja loh. Sirik aja loh. Udah, diem. Pokoknya sekarang kita pakai cara kekerasan. Kita rampok tuh pecinya si Entong. Ntar malam kita kumpul di depan rumahnya Entong ya. Lu siapa sih? Kenapa pakai topeng? Udah, jangan banyak bacot lo. Emang lu siapa sih? Gua Mamat. Hah? Udin. Ayo Siti. Ayo Ucup. Dek. Udah, ayo cepet ambil pecinya.